Bu hafta çok okudum, çok yazdım ve artık dinlenmek istiyorum. Hesap Kitap Podcast'e hoş geldiniz. Hızlı Yaşlandıran 18 Hata isimli kitaptan bahsedeceğim bugün. Uzman doktor Eyüp Yılmaz'ın yazdığı Hayat Yayınlarından çıkan bu kitabı YouTube'daki Doktor Fit kanalında duyup keşfetmiştim. Doktor Fit, çift T ile yazılıyor eğer bulmakta zorluk çekerseniz. Daha doğrusu yazarımızı bu kanalda keşfettim. Ramazan ayında karşıma çıkan acıkmadan, susamadan, gençleştiren oruç gibi bir başlıklı videosunu izleyip kanalını takip almıştım ve o zamandan beri neredeyse tüm videolarını seyrettim. Ve sıra geldi kitaplarına. İlk bulabildiğim kitabı da bu oldu. Aslında bir kitabı daha var bundan önce yazdığı Beslenerek İyileş isimli. Onu bulamayınca mecburen bunu okudum. 11 bölümden oluşan bir içindekiler bölümü var. Kısa bir girişten sonra. Ya da ben bunları düzgün bir şekilde hepsini okuyayım. Ben buradan bir shorts yaparım. İçindekiler. Giriş. Birinci bölüm. Hızlı yaşlandıran 18 hata. İkinci bölüm. Hücreyi tanıma. Üçüncü bölüm. Tercihler ve hastalıklar. Dördüncü bölüm. Bitmeyen yaşam enerjisi. Beşinci bölüm. Dikkat edilmesi gereken konular. Altıncı bölüm. Beslenmenin genel kaideleri. Yedinci bölüm. Gıdalarda aranan temel maddeler ve besin takviyeleri. Sekizinci bölüm. Sağlık için önemli konular. Dokuzuncu bölüm. Komediler. Onuncu bölüm. Tarifler. 11. bölüm. Koronavirüs dönemine özel şeklinde. Kitap 2021 yılında sanırım çıktığı için korona için de ayrıca önemli. Ben zaten YouTube'da da o dönem videolarına özellikle dikkat ettim. Bakalım neler söylemiş, neler demiş. Üzerinden tabii yıllar geçtikten sonra konuda eleştirmek daha kolay olabiliyor. Ama o dönem içinde gayet tutarlı, doğru açıklamalarda bulunmuş ve acıkmadan, susamadan gençleştiren oruçla ilgili de çok güzel bir salata tarifi vardı. Gerçi daha sonra ben bunu birkaç arkadaşımla da paylaştığımda bu salatayı zaten bildiklerini söylediler ama ben bilmiyordum tabii ki. Gayet güzel, tok tutan ve sizin susamanızı da engelleyen harika bir salata gerçekten. Ben bununla ilgili evet buldum. O tarifte şöyle. Önce bu salatanın tarifini vereyim. Bu harika bir sahur olabilir. Kahvaltı olabilir. Ya da akşam yemeği bile olabilir yani. İçerindeki o zeytinyağı sayesinde. Şimdi 6 tane rendelenecek şey var bunda. Kırmızı pancar, havuç, turp, yeşil elma, kereviz ve ayva. Bu 6 tane sebzeden 2 tanesini rendeliyorsunuz. En fazla 2 tane yani. Daha sonra her gün de aynı şey olmaması için hem değiştirebilirsiniz hem de size bir seçenek yani. Ve buna bolca sirke, zeytinyağı ve limon ekliyorsunuz. En bol olması gereken zeytinyağı. Limon ve sirke biraz daha az olabilir. Ve buna da daha doyurucu olması açısından ceviz, fındık, badem veya kabak çekirdeği içi. Bu dördünden de birini, sadece birini ya ceviz, ya fındık, ya badem ya da kabak çekirdeği içi. Bunu yediğiniz zaman açlıkta, susuzlukta çok çok az oluyor. İnanılmaz bir salata. Ben şimdi bu tarifleri deneyince, işe yaradığını görünce tabii hemen kitaplarına baktım. Bu kitabı da bulunca okudum, bitirdim. Çok çok uzun. Yani 400 küsür sayfa diye hatırlıyorum. 360'larda da olabilir. Alıntılarım da 336'da bitmiş. Tarifler kısmı evet tekrar tekrar bakıp not alabileceğiniz önemli bölümlerden. Komediler kısmı adeta fıkra tadında o yaptığımız hatalar. İşte yürüyüş adı altında gidip de yolda yediğimiz yemekler. Genel olarak biraz Karatay, Canan Karatay tarzı benzer bir ekol. Ama Aydın Salih gibi değil. Mesela ben onunla ilgili de Altay Cemberic'in bir değil 2 tane videosunu seyrettim. Ve yani zamanında ben de okumuştum o kitapları. İyi ki ama onlar üzerine bir yazı yazmamış. Bir bölüm yapmamışım. Çünkü benim de orada kafamı karıştıran şeyler vardı. Onları da Altay Cemberic çok güzel açıklamış. Bu aralar evet YouTube'da biraz fazla vakit geçiriyorum. O yüzden okumalarım azaldı ama bir şekilde telafi edeceğiz bakalım. Özel hayatımdan dolayı okumalarım azalmadı. Yolda geçirdiğim zamanı daha çarçur ediyorum diyeyim ve gerekli yerlere de mesajımı gönderip ilk alıntımla başlayayım. Ortaokul dönemimde gece uykularım son derece sorunluydu. Uykuya dalmakta çok zorlanırdım. 8-10 kişilik yatakhanelerde yatardık ve herkesten çok sonra uykuya geçerdim. Bu nedenle de sabahları yorgun uyanırdım. Ancak bu durumun bana faydasının olmadığını da söyleyemem. Uyuyamadığım zamanlarda kitap okurdum ve o yıllarda bu vesileyle çok sayıda kitap okumuş oldum. Öyle ki bir okul döneminde yaklaşık 40 kitap bitirmiştim ve hayata bakış açım da o dönemde şekillenmeye başlamıştı. Bir gün sınıftaki okuma listesini takip eden Yahya öğretmen,
Beni yanına çağırarak "Evladım, sınıfın kitaplığında okuyacağın kitap kalmadı. Sen şu kırtasiyeye git. Okumak istediğin kitapları al. Ücretini de benim hesabıma yazmalarını söyle. Kitap okumayı da sakın aksatma," dedi. Uykuya dalamamak her zaman kötü bir şey değilmiş demek ki. Uyuyabilmek için her gece 15-20 sayfa kitap okumak zorunda olmaksa çok güzelmiş. Bir anlamda burada da kendi gençliğimi de gördüm. Ben de eskiden uykuya dalmak için okurdum zaman zaman kitapları. Her zaman değil tabii ama bazen. Peki neden uyuyamıyor yazarımız? Kötü beslenme. Hayatındaki o daha üniversite öğrenciliği bitene kadar bile geçmeyen, doktor olduğunda bile hala çözüm bulamadığı, tıbbi beslenmeyle tanıştığında iyileşen adeta ve bu iyileşmeyle insanlara da şifa olmaya çalışan bir doktor yazarımız. Ve kitapta önce bu kendi hikayesinden bahsediyor. O açıdan bence etkili oluyor yani. Nasrettin Hoca diyor ya, bana eşekten düşen birini bulun diye. Yani yazarımız da o zorlu yollardan geçmiş, o hatalı tercihleri yapmış. Düzgün beslenmeyerek şekere, sağlıklı zannettiğimiz meyvelere bile. Ya sadece şeker de değil buradaki mesele. Hatalı beslenerek bazen o doğru zannettiğimiz besinlerle kendisini adeta zehirlemiş. Mesela bir tabiri var. Kavrulmuş kuru yemiş sigaradan daha zararlıdır diyor. Türk yemek yapma tarzı. Bütün o yağları hep kavurmamız, önce yakmamız, yani bunun kadar zararlı olduğu, her şeyi okside etmemiz, antioksidan değeri olan çok önemli besinleri bile öldürmemiz, kızartmamız, bir anlamda ondan sonra da kendimize zarar vermemiz. Çok geniş bir alan olduğu için ben de bu kitaptan yani ne kadar bahsedebilirim bilmiyorum. Yanlış şeyler söylemekten de kaçınmak istiyorum. O yüzden özellikle YouTube kanalını söyledim. Doktor Fit. Oradan siz de takip edebilirsiniz. Yaklaşık 2-3 günde bir yeni videolar atıyor sürekli. Mutlaka ilginizi çeken bir bölümü olacaktır. Ve bu kitapta da söylediği gibi bunu bir hayat felsefesi yapmamız lazım. Böyle sadece öğrenilebilecek, bir kere okuyup bitirip uygulanabilecek bir şey değil. Çünkü süregelen hatalı alışkanlıklarımız var. Bu hatalar yaşam tarzımız olmuş yani artık. Bunu düzeltebilmek için de sadece bir kitap okuyup değişemezsiniz. Tekrar tekrar okuyup belki notlar çıkartıp uygulaya uygulaya görmemiz lazım. Mesela ekmeği nasıl keseceğiz? Nasıl yemeyeceğiz? Neden bu kadar zararlı ve bunun önüne geçeceğiz? Pazarımızda hiçbir şeyi bu şekilde kestin, bıraktın. Bir daha yemeyeceksin gibi bir tavrı yok. Ekmek yiyeceksin. Ama siyez unundan yapılan ekmeği yiyeceksin diyor mesela. Veya işte kampları falan oluyor. Değişik değişik pizzalar yapıyor. Pizza yapıyor ya. Yani çikolata yapıyor. Hurmadan işte gerçek kakaodan falan. Tatlıya karşı değil kesinlikle. Ama paketlenmiş o içinde ne olduğu belli olmayan şeyleri tabii ki karşı. Gerçi bunları artık çok fazla biliyoruz ama mesela kavrulmuş kuru yemişin zararlarından çok fazla insanın haberi yok. Sıkma portakal suları, sıkma meyve suları ne kadar taze bile olsa o ısı olmadıktan sonra onların vereceği zarardan. Maalesef bunu anlatmak da biraz güç. O yüzden ben de anlatmaya çalışmayayım daha fazla ve sırayla alıntılarımı okuyayım. İnsan nedenleri ve hayalleri olduğu sürece yaşama tutunabilen bir varlıktır. Nedenler ve hayaller bittiğinde kişinin yaşam enerjisi de biter. Hatta bu süreç o kadar yavaş ilerler ki kişi bunun farkına bile varmaz diye bir paragraf var. Burada verdiği örneklerde işte şunu bir yapayım rahat edeceğiz. Şunu bir yapalım. Bir emekli olayım. Bir işte şu evi alayım. Bir şu arabayı alayım. Yani böyle geçici, kısa vadeli ya da çok uzun vadeli olmayan ya da bir yerden sonra biten hedefler. Ulaşıldıktan sonra da insanın yaşam enerjisini de bitiriyor. Mesela tatlı yeme isteği bir yaşam enerjisidir diyor yazarımız. Bu mesela benim hoşuma gitmişti ilk duyduğumda. Kötü bir şey değil yani kendinizi kötü hissetmeniz gerekmiyor bunun için. Sadece doğru nedenleri, doğru hayalleri bulmak belki de önemli olan. Ve yine ezber bozan bir bölüm. Sıfır karbonhidrat içeren kandida diyetleriyle beklenen başarının elde edilemeyeceğini bilmenizi isterim. Hatta bu programları uygulayan kişilerde aşırı unutkanlık, depresyona meyil ve agresiflik görülmektedir. Çok keskin diyetleri yaparkenki ruh haliniz, sinir ya da enerjinin hiç kalmaması belli bir yerden sonra. İşte 21 gün sıfır şeker, 40 gün, 50 gün onu uzatanlar da olabiliyor. Zaten ne kadar uygulanabilir? Onu geçtim. Bir de o 2-3 günlük açlıklar mesela. Ben hep onları çok sağlıklı zannederdim. Halbuki insan her gece yeni hücreler üretiyormuş mesela. Özellikle uykusunda. Ve o yüzden aç uyumak çok çok zararlıymış.
Evet, açlık faydalı, doğru. Ama yeni hücreler yapılacakken nereden yapılacak, gerekli yakıtı nasıl alacak? Yine o yıkılan hücrelerden yapmaya çalışıyor. Ya da şöyle de bir örneği var mesela yazarımızın. Dünyanın en güzel malzemeleriyle, en ünlü şefiyle, en güzel mutfağıyla, en güzel yiyecekleriyle bir yemek hazırlayacaksınız. Ama mutfak pis, kirli, tabaklar, çanaklar, tencereler yıkanmamış, temiz değil yani. Bu durumda yapılacak olan yemek ne kadar sağlıklı olabilir? O yemeği yer misiniz ya da bunu bile bile? Ama işte biz o vücudumuzu temizlemeden, gerekli atıklardan kurtulmadan, düzgün sindiremeden yediklerimizi, yaptığımız diyetler, yediğimiz o faydalı şeyler bile buna benziyor. Yine size zarar veriyor günün sonunda. O temizlik çok önemli. Çok çeşitli yememek gerekiyormuş mesela. Bunu hep duyardım ama nedenini o kadar iyi anlayamazdım. Çünkü sindiremiyorsun. Bu kadar basit yani aslında. Aslında o kadar zor bir şey değil. Ama iftarlarda, kahvaltılarda o çeşit çeşit her şeyden yeme isteği. Bunları bir an evvel bırakmak lazım. Ama ben böyle konuşacak olursam saatlerce sürecek podcast. O yüzden devam ediyorum. Sağlığımız için üzerinde önemli durmamız gereken bir diğer konu da duygulardır. Temiz ve antioksidan kaynaklı beslendiğimiz kadar kirli düşünce ve duygulardan da arınmamız gerekir. Kin, nefret, korku, yüksek kaygı gibi duyguların sadece ruhu incittiği sanılır. Oysa ki hücrelerin bir de enerji boyutu vardır ve negatif duygulardır. Hücrelere en az fast food beslenmek kadar zarar verir. Kitabın konusu duygu kontrolü değil ama sağlık yolculuğu, duygu dünyamızdan bağımsız da değil. Bu yüzden sizi mutsuz eden düşünce ve olayların düzelmesini tüm samimi duygularınızla istemeli ve bunun için adım atmalısınız. Kurtulmak istediğiniz her bir kötü alışkanlığınızı ardınızda bırakmak için niyet etmelisiniz. İnsanın sihirli gücü gibi bir şey de diyordu niyet et. Kafaya koyduktan sonra istediğini başarabilen, yapabilen bir yapıya sahibiz aslında. Tabii önce harekete geçmemiz lazım. Düşüncelerden de kurtulmamız lazım. Kötü hissederek yediğiniz bir şey de mesela sizi daha da kötü etkiliyor. Ve mesela evet, kahvaltı. Orayı almışım bak. Aslında 5 ayrı öğünde tüketilmesi gereken gıdaların hepsini bir kahvaltı sofrasına sığdırdığınız zaman bunun adı kahvaltı olmaktan çıkar ve siz fayda yerine zarar görmeye başlarsınız. Enerji toplamak istediğiniz sofradan halsiz ve yorgun biçimde kalkarsınız. Bir hekim olarak her gün hemen hemen aynı tablo ile karşılaşırım. Sağlığına çok dikkat ettiğini sanan, doğru gıdaları yanlış kombinasyonlarla tüketen ve bunun sonucunda da hastalanan insanlar. Bu en tehlikeli gruptur. Çünkü yaptıklarını sağlık adına yaptığını düşünür. Her şey doğrudur ancak neticede bir sorun vardır. Peki bunun sorumlusu kim? Elbette ki algı yönetimi yapan medya diyerek reklamlardan, medyadan, televizyon programlarından dem vuruyor, yapılan yanlışlardan. Hayatın içinden yine örnekler veriyor. İnsanların bir de sağlıklı beslendiklerini zannederek yaptıkları, sağlık adı altında yaptıkları yanlışlar. Sonra mesela su hakkında, evet. Bakın yine ne diyor? Susamamak için bol bol su içmek de bir diğer doğru bilinen yanlıştır. Susamamak için içilen fazladan suyun vücuda hiçbir faydası olmayacağı gibi birçok zararı olur. Çünkü suyun fazlası vücutta tutulmaz ve en geç 3 saat içinde vücuttan atılır. Her su çıkışıyla birlikte değerli mineraller de uzaklaştırılmış olur. Ve gerçek su ihtiyacının olduğu 7. ve 8. saatlerde bedende yeterli su kalmamış olur. Aynı zamanda içilen fazla su, midenin yeterli asitlik düzeyine ulaşmasına engel olur. Burada altı çizilmesi gereken nokta fazla su. Bardak bardak içilen, günde 2-3 litreden de daha fazlası. Pet şişelerde içilen sular mesela, dışarıdan o aldığımız. Ya ben olabildiğince az içiyorum bunları. Mecbur kalmadıkça içmiyorum. Ve anlaşılamıyorum da bu nedenden. Bundan dolayı biraz yadırganıyorum ama zararlı çünkü. Sağlıklı değil o kadar. Sağlık adına içiyorsunuz belki ama en azından şu yemekle birlikte. Yemekle birlikte de ben hiç su içmezdim eskiden. Bir bardak içilebilirmiş, bir bardak böyle az bir şekilde de olsa. Ama diğer içecekler hiçbir şekilde, kesinlikle. Yani gazlı içeceklere, kolalara, şeylere falan hiç girmiyorum bile zaten. Ve meyve suyu başlı başına bir zarar arkadaşlar. Kesinlikle. İçmeyin yani, mecbur içmemeniz gerekir. Onun yerine o meyveyi yemek, posasından faydalanmak. Ve peki hiç meyve yemeyeceğiz mi? Tatlı yemeyeceğiz mi? Bunlar işte bir öğün. Çok çok önemli bir öğün ve ara öğünde gerek yok. Bir akşam yemeğiniz mesela bir tatlı, yanında işte badem, fındık, kabak çekirdeği olabilir. Yağla birlikte şekeri mesela birlikte tüketmek gerekiyor. Doğru şekilde vücuda dağılabilsin diye. Yağ vücudun işçisi. O yüzden olabildiğince faydalı, sağlıklı yağlardan yemek
Protein ise bir mühendis gibi aslında çok fazla yemenize gerek yok. Doğru proteinleri doğru şekilde yemek. Hazmedebileceğiniz kadar. Ya haftada 2 ya da 3 kere yenilen et yeterli olurmuş aslında. Peynir mesela haftada bir ya da 2 kere en fazla. Peynirin çünkü sindirilmesi çok zor olurmuş. Bunlar benim yazarımızı tanıdıktan sonra uyguladığım ve faydalarını gördüğüm konular. O yüzden bahsediyorum bu şekilde. Yoksa anlatmazdım. Ve burada çok güzel bir alıntı. Sırf bu alıntı için bile okunur yani bu kitap. Her gün saman yediği halde bıkmayan kuzularla ilgili bir besiciye hayretimi ifade ettim. Nasıl her gün aynı samanı yedikleri halde bıkmıyorlardı? Besici bana demesin mi? Hocam biz bu yemlerin içine lezzetini değiştirmesi için arpa, yonca, yulaf ve benzeri katıklar ekleriz. Şaşırmıştım. Bir koyun kadar bile damak zevkimiz yokmuş meğer. Aynı ürünü her sabah yiyoruz ama sıkılmıyoruz. Şimdi neden sıkılmadığımız sorusunun yanıtına gelelim. Hamur ürünleri glutene morfin etkisi oluşturur. Hamur yedikçe daha fazla hamura iştah duyarız. Tıpkı madde bağımlıları gibi daha fazlasını isteriz. Bu sebeple de hamur kapanından kendimizi kurtarmak o kadar da kolay değildir. Kuvvetli bir bilinç ve iradeye sahip olmak gerekir. Her sabah simit veya poğaça yemeği bıraktığınızda bağırsak floranızda değişimler olmaya başlar. Simit yerine elma, armut, üzüm ve benzeri mevsim meyveleriyle bir miktar kavrulmamış çerez yediğinizde 6 ay sonra yaşayacağınız değişimler sizi inanılmaz hafif, güçlü ve başarılı hissettirecektir. Burada kavrulmamış olması kesinlikle çok önemli. Ve 6 ay gibi mesela uzunca bir dönem. Şimdi yıllarca kötü besleniyoruz ve 10 günde 15 günde bir ayda 2 ayda her şeyi çözmek istiyoruz. O kadar kısa süreli doğru beslenmeyle bütün her şeyi çözeceğimizi zannediyoruz. Bu da büyük bir yanlış. En büyük yanlış olabilir yani düştüğümüz. Sonra da bırakıyoruz tamamen hatta. Diyet zaten hoş da bir kelime de değil. Kendimizi cezalandırıyormuş gibi. Bu bir yaşam tarzı olmalı. Ve hep o şekilde devam etmeli. Hiçbir zaman gazlı içecek içmemelisiniz. Bu yani belki maden suyu. O da meyveli olmayacak mesela. Ya da çok nadir işte ayda yılda bir denk geldiniz öyle. O şekilde ona da mesela izni var pazarımızın. Hep böyle zararlı şeylerden bile eser miktarda alırsanız vücut onu tolere edebilir diye savunuyor. Bu da mesela sizi rahatlatan bir şey aslında. Çünkü kimileri çok daha keskin, kesinlikle hiçbir şekilde olmaması gerektiğini savunurken. Mesela ben de diyet yaptığım zaman öyleyimdir hiç şekilde. Bozulduğu an tamamen bozarım yani. O yüzden arada bir böyle çok ufak işte ikram edilen şeyler mesela. Nadiren de olsa yemek dünyanın sonu değil yani onu tolere edebilirsiniz. Yeter ki hayatınızın genelinde uyun bu kurallara. Doğru beslenin. Son olarak da zaten kitaptan çıkarmanız gereken en önemli ders. Sizden isteğim acele etmeyin. Yaşam biçimine çevirmek için bilgiyi paylaşın. Kitabı başucu eserler arasına alınız. Beslenerek iyileş eserimi 13 defa okuyan bir dostum gibi yapmasanız da en azından 2-3 defa tekrar okunması gerekir. Aksi halde bir defa okudum, mantığını anladım sanabilirsiniz. Oysa zamanın aşırı derecede unutturucu etkisi karşısında hiçbir şeyin aklınızda kalmadığını göreceksiniz. Kesinlikle işte en büyük nokta. Bütün bu okuduğumuz kitaplar, yazdığımız, çizdiğimiz hatta üzerine konuştuğumuz, vakitler geçirdiğimiz, kafa patlattığımız her şeyi öyle hızlı unutuyoruz ki. Her gece yeminler ediyorum diyor ya Feyyaz Yiğit bir filminde. Ölümlü Dünyada mıydı? Neydi? Neyse çok şu an konu o değil. O geldi aklıma nedense. Eyleme dökmediğiniz zaman istediğiniz kadar yeminler edin. Hem unutacaksınız hem sizin üzerinizde bir yük olacak. Yavaş yavaş yapabildiğiniz kadar adım adım düzeltip bazı şeyleri doğru sonuçlarını görüp ondan sonra o şekilde ilerlemek gerekiyor. Ve şu beslenme işini çözmemiz gerekiyor. Yani bütün bu hastalıklar, ilaçlar, reflü mesela. Ya reflünün çok büyük bir nedeni yemekte içilen gazlı içecekler, fazladan içilen sular, sindirilemeyen, mide asitini bozan şeyler. Ama yani ne kadar çok görüyorum ben. Çevremde de var. Midesi yanan insanlar. Sürekli yiyip yiyip sonra bir de sindirebilmek için maden suyu içen. Halbuki o kadar zor değil ve bu çok yeme isteği sürekli. İşte Ramazan'da hissediyoruz biz onu özellikle. Ne kadar çok aslında yemek yiyoruz. 2 dakika boş dursak. Benim eskiden öyle huylarım da vardı. Açardım buzdolabını böyle. Bakardım sürekli. 2-3 saatte bir ne var ne yok. Şimdi ofiste mutfağa gidiyorum böyle ara ara çay alma bahanesiyle. İşte güya kuru yemişler, meyveler bir şeyler. Sağlıklı olduğunu zannediyoruz ama durduk yerde çalıştırıyoruz sindirimi. Yine insülin salgılıyoruz. Halbuki o bir öğün değil yani o an yemek zorunda değilsin. Ne zaman yiyeceksin peki mesela bununla ilgili? Yine yazarımızın söylediği. Hep de yazarımız diyorum doktor
Uzman doktor Eyüp Hoca. Ama biliyorsunuz ben bu podcast'te ve bu yazılarımda her zaman yazarın adını girişte zikredip ondan sonra hep yazar şeklinde devam ediyorum. Ondan dolayı yani onun kesinlikle doktorluğuna ya da diğer ünvanlarına bir saygısızlık olarak algılanmasın. Şöyle diyor mesela ne zaman yememiz gerekiyor? Acıktığınız zaman. Bu kadar basit. Ne zaman kalkacaksınız? Doyduğunuz anda. Ama doyduğumuzu işte bir yarım saat sonra algıladığımız için çok yavaş yiyerek, çok uzun uzun çiğneyerek, biraz keyfini çıkartarak yemek lazım yani. Ve mesela sindirim ağızla başlar gibi bir yanlış bilgi. Sindirim gözle başlıyor. Burunla hatta. Yiyeceğimiz şeyin kokusunu aldığımızda, gördüğümüzde vücut o hormonları salgılamaya başlıyor. Hemen ağzınız sulanıyor mesela. Güzel bir yemek yiyeceğiniz zaman. Vücut kendini hazırlıyor o kadar. Bunu yavaş yavaş yememiz gerekiyor. Çok güzel çiğneyerek uzun uzun. Çok fazla karıştırmayarak yemekleri. Hiçbir şeyi yakmayarak. Kahve ile ilgili mesela kahve. Bütün kahvelerin neredeyse hepsinin kavrulma süreci, bilmem kaç yüz derecelerde yakılması, ondan sonra gelmesi, öğütülmesi faydadan çok zarara çeviren bir form olabiliyor. İşte soğuk sıkım zeytinyağları. Sonra alıp onu kavurmak yani yakmak. O kadar saçma şeyler yapıyoruz ki sağlık adı altında. Mesela çorba faydalı olabilecek bir yiyecekken üzerine o kızdırılmış yağları dökmek. Gitti yani onun faydadan çok zarara döndü. Aynı kavrulmuş çerezler gibi. Çiğ badem, çiğ fındık ne kadar mesela faydalıysa. Kabak çekirdeği, protein kaynağı bir de magnezyum. Magnezyum için mesela hap alacağınıza her gün değil işte bak. Haftada 2 kere, 3 kere bir avuç, 2 avuç kabak çekirdeği yeseniz gece uykularınız bile düzeltilmiş. Ki ben bunu deniyorum. Maç seyrederken özellikle şu son şeyde normal ay çekirdeği yerine kabak çekirdeği yemeye başladım. Çok faydasını gördüm diyebilirim. Kabak çekirdeği o kadar. Hem onu çok yiyemiyorsunuz öyle. Açması da zor. O yüzden onun da içini satmaları mesela eskiden tuhaf gelirdi öyle çekirdek içi almak. Ama kabak çekirdeği çok işe yarıyor, çok faydalı. Salataya da koyabiliyorsunuz aynı zamanda. Kesinlikle çok doyurucu ve protein kaynağı aynı zamanda. İlginç bir şekilde hiç beklemezsiniz. İşte bu yeşil yapraklı mor sebzeler, meyveler o kadar önemli ki. Ve bunlar bir öğün aslında. Bunları öğünün yanında değil, tek başına bir öğün olarak tüketmek. Deneyin yani kesinlikle hiçbir şey kaybetmezsiniz ve çok daha uzun süre tok kalacaksınız diyebilirim. Yeter artık bu kadar da. Sanki para alıyormuşum, reklam yapıyormuşum gibi algılanmasın. Ben biraz bu beslenme konularına takıntılıyım biliyorsunuz. Dikkat etmeye çalışıyorum her zaman. Rahmetli babam bir şeker hastası olarak son zamanlarında hep çok zorluklar çektiğinden, hatalı beslenmeyle, ilaçlara, diyalize hatta mahkum olduğundan ve en güzel yıllarında hastalıklarla cebelleştiğinden belki de geç de olsa kendimce insanlara yol göstermeye çalışıyorum. Deneyimlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Sadece öyle okuyup geçmiyorum yani. Size de örnek olmaya çalışıyorum. Bu tecrübeler çünkü öyle kolay kazanılmıyor. Hasta olmak zorunda değilsiniz çünkü kronik hastalıklarda özellikle bu. Hap kullandıktan sonra çok daha zor çözüm. Ve bu vücut bize emanet. Bu organlarımızı, vücudumuzu düzgün kullanmalıyız. Harap etmemeliyiz, yormamalıyız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar da gelip dinlediğiniz, vakit ayırdığınız upuzun bölümü bitirebildiğiniz için. Sağlıkla, afiyetle kalın inşallah. Haftaya yeni bir kitapla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.